hadis syarif, "Innallaha idza ahabba 'abdan ibtalahu, wa idza ibtalahu sabbarahu." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sining tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, para hadirin yang alhamdulillah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi wakkeda tau engkae kumai dirahmati, iya masih maneng Allah Ta'ala, nasaba Nabitta pauwi ri hadisna, "La tazalul malaikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi musallahu." Iyaro malaika'e de'na paja tuli massalawa mello doang lao ri sala sewwang mennang selama engkami ri onrong assempajangenna, selama engkami ri lalenna masiji'e. Aga napau malaika'e, makkeda malaika'e, "Allahummaghfir lahu," o Puang, taddampengengngi. "Allahummarhamhu," o Puang, tamaseiwi. Jadi, selama engka pura ko maiye, di munri purata massempajang, de'na paja malaika'e tuli mello doangki. Dan tentu pada dipaham makkeda iyaro perdoanna malaika'e makbul, manessa natarima Puang Allah Ta'ala, magi nasaba malaika'e de'gaga dosana. Iyatona nasaba narekko to melo mello doang, to melo addampeng jolo nasaba namu aga lampena perbuatan rekko engka mupa dosata, de'na tarima Puang Allah Ta'ala. Malaika'e. Uppanna pa napaja malaika'e mello doangki dua saba nassabari napaja malaika'e mello doangki. Nomoro seddi, ma lam yahdits, selama de'topa nahaddeseki, selama de'topa nabatal jenne'na. Iko batal jenne'ta, mettuki, paja malaika'e mello doangki. Iko engka matu ri pallemmetta, mettuki, engka to uninna, iyarega de'to iya uninna, ya, assoki jolo majjenne. Napattama pemeng, massempajang sunna, takkiring, iyana marippo, ibarat pameng doangki pemeng malaika'e. Yang kedua, ma lam yakhruj, selama de'to messu pole ri masiji'e. Jadi, narekko messu pole ri masiji'e, paja toni malaika'e mello doangki. Jadi, iyanaro wakkeda, insya Allah, kita semua yang ada di dalam masjid ini pada masih maneng kita Allah Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tema yang insya Allah melo upannessangki cedde ri mabbarakka ini, iyanaritu evaluasi diri dan sabar dalam menghadapi ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pekkogi carana, rikkon pekkogi carana wedding isseng makkeda aga salakku, aga saba'na naujiki Puang Allah Ta'ala, nasaba wedding sabar. Kenapa perlu dijawab pertanyaan ini? Nasaba mabiasa engka tau narekko nakennai paccoba, tapi iyaro mompo makkeda, "Oh, Puang, magi nengka iya?" Di, kenapa saya? Kenapa mesti saya? Biasa pertanyaan ini muncul. Dan tidak mustahil pertanyaan itu muncul di beberapa saudara-saudara kita yang ada di Sumatera dan Aceh sekarang. Informasi terakhir yang saya dengar tadi pagi, korban meninggal sudah hampir 1.000. Yang hilang, maddakuko, kemungkinan iyaro hilangnge lebih toko. Iya. Musibah luar biasa. Tapi napagguruki itu Nabitta baca-baca, narekko mitaki seddi abala, ritai seddi abala, nakenna silessuretta, na iyaro abala yang maloppo, ko caki nakenna idi abala bangsana iyaro, napagguruki Nabitta baca-baca. Insya Allah, narekko dibaca iyaro baca-bacae, naseng Nabitta, Nabitta jamin. Insya Allah, de nakennaki abala bangsana iyaro sipongettota ri lino. Matu ri lino. Bapak-bapak, ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pekkogi carana barakko wedding risadari aleta. Makkeda aga kira-kira kesalahanku? Magi maka nacoba ka Allah Ta'ala. Ternyata memang iya pertanyaan ini perlu dijawab dan perlu dipahami. Magai? Nasaba engka sewwa wettu seddi sahabat makkutana ko Nabitta. Makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, dhahaba mali wa saqama jismi." Tedde dui'ku. Malasa watakkaleku. Hilang uangku. Banyak penyakitku. Aga napau Nabitta? Makkeda Nabitta, "La khaira fi 'abdin la yadhhabu maluhu wa la yasqamu jismuhu." Degaga decenna seddi ata, tidak ada kebaikan seorang hamba, la yadhhabu maluhu, yang tidak pernah merasakan hilang uangnya dan tidak pernah merasakan sakit badannya. Jadi ko engka pada engka de engka narasakan riasengnge rugi, ko engka tau de engka narasakan riasengnge malasa, ya sekurang-kurangnya peddi-peddi ulu, naseng Nabitta la khair, degaga decenna iya dua kan. Ko ata makessing, ata madeceng, naseng Nabitta, musti. Musti. Selama kue ri lebo'na linoewe, pura napeneddingi riasengnge, pura dui yarega tedde duina, rugi cedde yarega rugi mega, pura napeneddingi malasa watakkalena. Musti ya. De namungkin de. Aga saba'na? Nasambungiwi adanna Nabitta makkeda, "Innallaha," majeppu Puang Allah Ta'ala, "idza ahabba 'abdan," narekko napojiwi seddi ata, "ibtalahu," pasti nacobai. "Wa idza ibtalahu sabbarahu," narekko nacobai, pasti napassabbaraki. Ya. Jadi, iyaro sengnge paccoba harga mati, Pak. Tidak bisa ditawar-tawar. Selama kita hidup di dunia ini, harus siap menghadapi yang namanya cobaan. Itu harga mati, tidak bisa ditawar-tawar. Kenapa? Karena itu tanda cinta. Semakin tinggi tanda cintanya Allah kepada seseorang, maka pasti semakin tinggi juga ujiannya. Jadi kalau kita merasa bahwa ujian saya, alhamdulillah, biasa-biasa semua, boleh jadi itu tanda bahwa cinta Allah kepada kita juga biasa-biasa. Yang dikhawatirkan, narekko de' nengka to merasa makkeda, iya, itu sebenarnya kena coba Puang Allah Ta'ala, nah, iya, bahaya. Dikhawatirkan, de' to gaga pappujinna Puang Allah Ta'ala lo ri. Nasaba, iyaro riasengnge paccoba, senriki pappuji. Yang namanya cobaan selalu berbanding lurus dengan yang namanya cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Bapak-bapak, Ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekarang musibah yang menimpa saudara-saudara kita yang ada di Sumatera dan Aceh misalnya, apakah itu tanda cinta? Boleh jadi. Boleh jadi. Kalau itu tanda cinta, berarti Allah lebih mencintai mereka daripada kita. Apa iya? Macawe tona 40 taung umurku. Alena Ustaz Pak Haji, lebih 40 taung umurna. Alhamdulillah, di Bone, oh, gaga engka musibah bangsana ya. Bo, apakah itu berarti bahwa Allah tidak cinta kita? Atau kalau Allah mencintai kita, manessa pappujinna Puang Allah Ta'ala ri idi, mariawa, biccu dibanding pappujinna Puang Allah Ta'ala ri silessuretta di Sumatera. Ternyata, makkeda Puang Allah Ta'ala na Al-Quran malebbi'na, tepatnya pada surah Ar-Rum. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Muncul kerusakan. Zaharal fasad, muncul kerusakan fil barri, di daratan, wal bahri, dan di lautan. Bima kasabat aydin nas, itu semua akibat perbuatan manusia. Ternyata, Pak, ko makkedaki kerusakan, aga ripahang yasengnge kerusakan? Ternyata yasengnge kerusakan dalam kitab tafsir Zadul Masir fi Ilmi Tafsir yang ditulis oleh seorang ulama besar bernama Imam Abdurrahman Ibnu Jauzi. Makkeda ada gurutta, anna yang kitabna, riasengnge kerusakan, yang namanya kerusakan ternyata bukan hanya bencana alam. Bukan hanya kemarau panjang, bukan hanya banjir bandang, bukan hanya kebakaran. Tenna bawang yang riaseng kerusakan. Iya. Naikia termasuk toi kerusakan nuqsanul barakah, kurangi barakka. Kurangi barakka'na pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, seddi tu kerusakan iyatu. Seddi tu kerusakan. Jakai makkedaki, Alhamdulillah, Puang Allah Ta'ala namaseita to, magi nasaba alhamdulillah di Bone de' to nengka na banjir, de' to nengka nento, bolaku de' to nengka jaki. Tapi perhatikan, mega dita, mattingka bolata, otota majjijiri, anakta maega. Tapi mateki, iyarega bahkan de'pa to mate, wija-wijatta mangkaga melo siuno gara-gara waramparang, nuksan barakah, kurang barakah. Abala loppo. Abala loppo. Jaka makkedaki iya riaseng abala loppo narekko mallupaki, iya riaseng abala loppo narekko pole lingko marajae, namuni pura barakkae abala loppo to. Iyatu nasaba narekko to melo manre agana yellau, tennia esso'na yellau. To, tennia to nyamenna yellau, oh, Puang, pada podo anre iya manyameng, tennia. Agana pale yellau, barakka'na, Allahumma barik lana, barakka'na yellau. Namuni masempo, namuni biasa-biasa, narekko mabbarakkai, aga gunana manreki maega, nato mapeddi akko. Joli-joli. De' dulu macam sebelumnya nataro. Aga gunana, loki jamba de'gaga messu. Tapi patututta betul-betul kita makese, aga gunana. Nuksan barakah, barakah tu perlu. Nasaba ada gurutta tu panditae, narekko engka pappenyamenna Puang Allah Ta'ala pole nakurang barakka'na itu agagae. Abala loppo itu. Yang ketiga, termasuk toi abala loppo naseng gurutta tu panditae, irtikabul ma'asi. Narekko engka pappenyamenna Puang Allah Ta'ala iruntu, ternyata yang pappenyamengnge ripake pole dosa. Abala loppo itu. Idi pole di, nappa di dipake mammotoro. Maka de' nancaji abala. Nataneki matu Puang Allah Ta'ala, matekko toni esso wenni mappammula ere pura wissa pagi, ternyata mateki. Iganrusuki gara-gara ero waramparangnge. Coba. Irtikabul ma'asi. Jadi ternyata yasengnge al-fasad, kerusakan, yarega to makkeda abala loppo, sekali lagi, tenniami to makkeda bencana, musibah pada-pada engkae kennengngi silessuretta di Sumatera. Termasuk idi engkae di Bone, wedding jaji lancar bosie. De'to namalampe tikkae. Naike de' mustahil engkai pallalotta nakenna abala loppo. Magi? Nasaba wedding jaji kurangi barakka'na pabberena Puang Allah Ta'ala ri idi. Lellung barakka. Mompo pakkutana. Aga gunana, Ustaz? Napakennaki Puang Allah Ta'ala iya abalae? Ternyata iya perlu dipaham. Maka di Puang Allah Ta'ala engka dua alasan sikurang-kuranna magi engka iyaro patauwe ripakennaki iyaro abalae. Engka dua alasan sikurang-kuranna magi engka silessuretta ri Sumatera, di Aceh nakenna musibah. Aga alasanna? Nomor seddi, liyudhiqahum ba'dalladzi amilu, supaya mereka merasakan sebagian akibat dari apa yang mereka lakukan. Supaya mereka merasakan sebagian. Barakkuammengngi iyaro tauwe mapirasai saisa wassele'na jama-jamanna. Perhatikan, tanra akkamasena Puang Allah Ta'ala lao ri idi, de'to napalabukki dirasa manengngi wassele'na jama-jamatta, wassele'na gau-gautta. De'to na manenna, saisa'ni sebagian. Sebagian saja. Tanra akkamasena Puang Allah Ta'ala. To, contoh, silessuretta engka di Sumatera makkukue kasi, nakenna musibah. Iya. Cappu waramparanna. Tapi sekali lagi, makkeda Puang Allah Ta'ala, ba'd, sebagian, saisa'ni. Magi engka, alhamdulillah, alena sibawa keluargana tu manemmui. Itu tanana engka manemmui. Natoppo di mana ini? To, bolana engka manemmui. Tallise'ni muppu. Cero. Jadi, ba'd, saisa'ni. De'to ri manenna. Akkamasena Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, untuk aga napakennaki Puang Allah Ta'ala iyaro abala ero? La'allahum yarji'un, mamuare engka pada toba, agar mereka sadar, agar mereka bertobat. Ina lemmungki kesempatan Puang Allah Ta'ala. Iyana narampe anre gurutta Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, ri kitta'na ritella Al-Hikam, makkeda, "Al-amrad wal balaya," iyatu lasae nennia abalae, "takunu sababan min asbabi ma'rifatillah." Sitonget-tongenna termasuk i saba' nassabari naweddingngi riajeppui Puang Allah Ta'ala. merupakan salah satu sebab agar kita bisa mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji ko napakennaki abala Allah Ta'ala, kalau kita ditimpa musibah, na de' topa natollabbu, de' topa tollabbu, namu maga jatta, narekko de' topa tollabbu, berarti insya Allah nawereng mupi Allah Ta'ala kesempatan untuk mappejeppu ri alena. Kalaupun tau selleng, tau selleng, tau mateppe, nakenna abala, nalabu, nakenna abala, namate, mate magai. Engka sewwa wettu Nabitta nautanai sahaba'na, "Ma ta'udduna syahada?" Aga tu muaseng pada, aga tu muaseng mate syahid? Makkedai sahaba'e, "Man qutila fi sabilillah," yasengnge mate syahid tau engkae riuno ri lalenna ammusurengngé. Makkeda Nabitta, "Ko makkoitu syuhada'u ummati laqalil, to mate syahid pole ummatku ko makkoitu ceddi ladde." Makkeda Nabitta, "Man qutila fi sabilillah fahuwa syahid." Nigi-nigi tau lokka mammusu namate, mate syahid isenna. Wal mabtun syahid, makkunrai sementara mattampu. Namelo memmana umpama, berjuang memmana, namate, mate syahid. Engka to bettuanna wal mabtun, tau engkae mate nasaba peddi bebuah. Iko engka tau mate nakenna lasa, mattau-tau. Nasabbaraki iyaro lasana, akko tau selleng, termasuk toi mate syahid. Hukkunna mate syahid, cuma tette matoi ricemmei, tette matoi ricemmei, tette matoi riwalungi, tette matoi risempajangi, tette matoi rikobbu, naiki appalanna insya Allah, appalang mate syahid. Tau engkae mate nanre api, mate syahid. Tau engkae mate nageppa bangunan, nageppa aju-kajung. Baru-baru ye di kampungku engka tau massensong. Massensong ni ata. Sisenna tapellei iyaro atae nageppa ko kalukue, ko kalukue matipu. Nageppa iyaro tauwe mate. Tau selleng mate, nageppa tembok iyaro nageppa aju-kajung, mate syahid. Mate tallemme, mate syahid. Jadi ternyata, Pak, insya Allah silessuretta engkae ri aga senna, ri Sumatera, ri Aceh, iyaro narekko sellemmi, narekko sellemmi. Insya Allah mudah-mudahan riwerengngi onrong kaminang makessingnge ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba engkangenna riputtama ri lalenna kelompok tau mate syahid. Nennia tau selleng iya engkae ripassalama ri Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan riwerengngi pamale maega nennia passelle maega. Nasaba napagguruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda narekko engka abala poleki, engka abala poleki, abala beccu, abala loppo, bacai, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tapi aja tappesau koro, sambungi, "Allahumma ajurni fi musibati." Oh Puang, berikan saya pahala atas musibah saya ini. Nasaba de'na gaga bahasa kita narekko engka toni musibah, de' gaga pahala. Berikan saya musibah, berikan saya pahala atas musibahku ini. Wa akhlif li khairan minha, dan gantikan saya dengan yang lebih baik. Padangkang ritipui, iyarega engka mennoi agaganna. Engka mennoi agaganna, nabaca lalo ya. Insya Allah, pasti nasellengki Allah Ta'ala, nasaba passelle iya lebih makessingnge. Nah, terakhir, sesuai janji saya tadi, makkeda, narekko engka silessuretta, padatta rupa tau, rita nakenna musibah, napagguruki Nabitta, akko caki nakenna musibah bangsana iyaro. Umpama, ritani TV, silessuretta di Sumatera, nakenna abala tanah longsor, gangkanna tallemu bolana, bahkan tallemu keluarga dan lain sebagainya, napagguruki Nabitta. Aga dibaca? Iya, mega dibaca-baca, misalnya sebab kebetulan di pesantrengnge, iya, dua pagguruang, kitta Al-Azkar, kitta zikir, baca-baca. Jadi, baca-baca, mega bisa. Napagguruki Nabitta makkeda narekko engka silessuretta, padatta selleng iyarega padatta rupa tau, nakenna abala, nakenna musibah, nacaki nakenna musibah bangsana iyaro, tabaca makkeda, "Alhamdulillahilladzi afani mimma ibtalaka bihi, wa faddalani ala katsirin mimman khalaqa tafdila." Apa maneng itu? Hah? Depa. Ataraka bawang kali ya. Jadi, pakkulingi. Nabitta napagguruki iye. Aku iya mupagguruki, loki mateppe, caki mateppe, terserah ini. Tapi iye, pappagguruanna Nabitta. Na Nabitta as-sadiqul masduq. Nabitta malempu, de' nabbelle, al-masduq, nennia tuli paddongi. Makanya Nabitta, nigi-nigi tau naitai silessurenna nakenna bala, na nabaca iyaro baca-bacae, insya Allah de' nakennai abala bangsana iyaro. Selama tuo ri lino. De' nakenna abala bangsana, bettuanna pasti nakenna abala, tapi kenna abala bangsana iyaro. To? Pasti nakenna abala, tapi kenna abala bangsana iyaro. Jadi narekko engka tau mate, aja kita baca iya. Nasaba manessa de' nampan. Ya kami engka tau mate nappa ibaca iya, de' nakkanre. De' nakkanre. Nah, de' nakkanre, manessa de' nakkanre nasaba iya tu. Namo baca-baca agi, de' gaga pallawanna. Tapi narekko lasa-lasani, abala-abala laingnge, insya Allah makkanre. Aga iyaro? Makanya Nabitta dibacai makkada, "Alhamdulillahilladzi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala katsirin mimman khalaqa tafdila." Tapi carana ibaca iyae, ibaca laleng ati. Aja dipaloppo. Apalagi langsung dijello-jello yang tauwe. Nasaba magi bettuanna. Alhamdulillah, sininna pappujinna Puang Allah Ta'ala, segala puji bagi Allah. Alladzi, Tuhan yang afani, menghindarkanku, mimma ibtalaka bihi, dari musibah yang menimpamu. Jadi, carana ibaca, baca-bacae, ibaca laleng ati, iyarega de' namagaga ipassammeng, naiki aja namaloppo. Yang jelas, aja lalo taparing-paring ro tau engkae kasi dengan musibah. Ya toh? Nah, alhamdulillahilladzi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani, dan memberikan saya karunia, ala katsirin, yang jauh lebih banyak dibanding orang lain, mimman khalaqa tafdila, dengan karunia yang bermacam-macam. Pabbere maddupa-rupa. Nah, nasaba Nabitta, insya Allah, narekko dibaca iyaro, de'na nakennaki musibah bangsana iyaro, betul, tetap jadi kena musibah pasti, tapi tania musibah bangsana iyaro. Nah, nasaba engka metto tu biasa musibah, maka loppo, to? Maka loppo, iyarega maka ladde, iyarega musibah mappakasiri-siri. Nah, jadi, sitinaja dibaca ya. Saya kira itu sebagai agak senang pengajian kita pada malam hari ini. Dan untuk selanjutnya saya serahkan kepada, berapa? Ya. Masih ada waktu kurang lebih sekitar 12 menit sebelum kita Isya, insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gurutta Pak Mardani, saya muliakan. Saya terharu dulu, saya mengingat namanya Pak Ustaz. Pada tahun 70-an ada itu seorang tentara jenderal, namanya LB Murdani. Ampun, tapi itu bukan Ustaz, tapi Abu. Bah. Saya lanjut. Terima kasih pada kesempatan yang berbahagia ini. Yang saya pertanyakan kepada Ustaz tentang salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim. Di mana ulama kita ada dua yang ucapan. Yang pertama, Allahumma salli ala Muhammad. Kemudian ada juga Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya. Dan seterusnya. Kedua ini selawat, apakah kedua-duanya ini benar? Tetapi tentu ulama kita ada alasan-alasan sehingga ditambah dengan Sayyidina. Terima kasih. Ya. Kemudian yang kedua, tentang masjid. Masjid dibangun untuk tempat pelaksanaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masjid dibangun, referensinya sudah jelas. Namun, ada berapa masjid Dia dilaksanakan juga sebagai bisnis, khususnya masjid yang bertingkat. Kemudian biasa masjid yang Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masya Allah. Dua pakkutana tapi malampe-lampe pakkutana. Ya, saya usahakan jawab secara ringkas. Pertama, terkait dengan sholawat. Ya, ada tadi yang pertama, bahkan sebelumnya terkait dengan nama saya Murdani. Jadi, saya juga tidak tahu siapa itu Murdani. Ke mana-mana saya pergi, saya pergi ke Sengkang, saya pergi ke Makassar. Maka di mana ini gurutta? Oh, Murdani. Lalu nanti, iya, saya Murdani. Saya lalu buka-buka, oh, Jenderal LB Murdani. Cek, cek, ternyata orangnya keras. Ya, untungnya waktu di pesantrennya di Sengkang, alhamdulillah saya tentukan gurutta almarhum Kiai Haji Abdul Ghani, yang gurutta Kiai Haji Abdul Ghani, gurutta santri, karena gurunna, Makaleleng asenna, nalimaneng aseng. Jadi, napada sebuah, sapa metoni naseng ketua naseng, sapa kuliah ketua naseng, naseng itu asal gurutta. Jadi, maka ketua naseng itu kena salah. Karena to semuki. Jadi, makkara-karang Murdani, oh, Mur. Dari bahasa Arab, amar yang Mur, Mur. Dani, Dani, Mur, Dani. Apa tuh Murdani, Mur, suruh. Dani, yang dekat. Jadi, kumelu masuk suruh main kecuali. Maka di gurutta, oleh biasa di usilli. Pak, betul naseng teman gua, macam itu ya lagi naseng anak-anak. Naseng, boleh naseng pada tampai mi, dia urusan dia semua. Mereka iya pun, agaro, Abdul Rashid. Maka ada, mana Abdul Rashid? Asenna guru, guru, dia. Ya. Pertanyaanna, ada yang teman-teman. Magello lagi. Pertama, terkait sibawa pesan salawat. Engka dua rupa salawat biasa ringkalinga. Nomor seddi, Allahumma salli ala Muhammad. Nomor dua, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Aga memang bettuanna Sayyidina, Sayyidina bettuanna pammukke, tuan kita atau malebbita. Wedding putar pinang kita. Betul? Jadi, itu yang cocok. Ribetna cocok mana? Ribetna cocok mana? Tapi nak kena lihat dari kota, tentu penjelasan kota. Ayo penjelasan. Pertama, Allahumma salli ala Muhammad. Nabitta ditanai sahabat, "Ya Rasulullah, kaifa nusalli alaik?" Suruh Allah Ta'ala, pekkogi carata massalawa ini. Aku mapperselleng, listen. Assalamualaikum. Toh, mapperselleng semua. Tapi ku massalawa, pekkogi carana. Maka Nabitta, qulu, pada akkada, Allahumma salli ala Muhammad. Engka Sayyidina atau degaga? Degaga. Jadi perintahna Nabitta, degaga Sayyidina. Allahumma salli ala Muhammad. Perintahna Nabitta, degaga Sayyidina. Satu. Oh, makko itu berarti lebih cocok. Tidak pakai Sayyidina.